Kasabi mo, hello baby. Ang baby TJ. Bakit? Ano, bakit po? Ano? Ano yun? Gutom na, baby? Ha? Bakit? Ano ba yan? Gutom na po. Opo. TJ, okay. Ayan, Ate Ibon na. Hello, baby. Hello po, Ate Ibon. Ganun ikaw. Ay, ganun ikaw. Sige na. Dali na. Ay, antok na talaga ako. Hala. Video yan. Hala. Ano ba yan? Video yan, mama. Nabibidyo ako, mama. TJ! TJ, Tristan, John, Katubig! Whoops, kitty, whoop. Every time I... Gimme. Gimme. Nagalaw yung... Gimme. Nahulog na. Nakita natin tino. Kinti ng bibi. Tapos na. Wow! Tapos na po. Wow! Hello! Ay! Salita kasi. Ha? Hello? Ano ba? Bakit? Bakit po? Umiyak na. Bakit nga? Want to sleep? Wag na. Tama na.